Enw fi ydy Lliw Angharad, os o'ch chi ddim yn gwybod, da chi'n gwybod rwan. A mae'n amser ffasiwn mewn munud. Mae di tir o'n ystod yn y flwyddyn lle mae hi'n rili poeth allan o'n byd. A da chi'n gwybod beth i wisgo, achos yn bob dim da chi hefo rwan ar gyfer y geia. So da chi'n gorfod mynd i siopio. Rhif un, mae gen i'r sgert yma o Zara. Da chi ddim yn gallu mynd trwy blwyddyn, trwy'r Gwanwyn a trwy'r ha heb floral print. Just ddim yn bosib. Mae'r sgert yma yn £39.99 a mae o mor versatile. Os ydych chi'n mynd i brodas, gwisgo fo hefo top, gwyn, off the shoulder, neu os ydych chi'n mynd am picnic, neu mynd am dro, gwisgo fo denim jacket, mae'n yn greu. A mae'r siop nesaf yma mor awesome. Os ydych chi'n mynd i festival neu rhywbeth felly, ewch i Motel Rocks. Ydych chi'n cael bob dim ydych chi eisiau. Fel y ffrogio yma, a'r ffrog yma. Mae'n 38p yr un, ac afrinach, os ydych chi'n student, ydych chi'n cael 20% off. Perffaith! Diolch yn fawr iawn i chi am watchad. Os ydych chi'n mwynhau, hoffwch ar rannwch. Os ydych chi'n ddim mwynhau, awkward. Wel, chi ddilyn, ta-ra!